Nilhah pha. Nilhah pha eipeh uva Pau Pathen thangvah in um tahen. Kipa umin, hung chalchal in, tuni hi achaina farewell. Tuni lhah jong achaina chan geiya Pakai Pathen in phat pha le damna eipeh uva, nangho jouse nahiuvin, kei kahin, Pakai Pathen in eimapui uva phat achaina, phat ho mang pan thei tah a damna eipeh jal uvin, Hatchungnungpa Pathen chu thangvahna kahin pe nahi. Kipa umin, tuchung Christmas hi nom kasan, kei jong langa nute pate, nungah gollhang chate ho ahin, la lamkai ho, haosa teni ahin, nabonchauvin nalunglut thei uvin. Thil jouse hi kaven ahile apha soh kei in, chule chu avat khat kamu kei in. Hiche avat chu ipi ham itile, mipite ho lunglut le thanop hi vetna hile, Christmas thupi sei hi pastor khat ham ahiloule evangelist ham thusei them tah khat kikou henlang, mipi hin iti hin lunglut tah in ngaikhom leu hen, iti phatchom tading ham ti hi kahin geldoh in na. Hijeh chun nangho thanop dan, nangho lunglut dan kavet le, kei hi imacha helou kahin, hijeh chun nathungai u hi pamai kasah in, kei poupou sei ngai dingin napamai uvin na. Hijeh chun kei jong kakiphat lam maman, akit lang le Pathen in pha asah ahile, thupi sei ding hi themkhat Pathen thu hedom ana kihol thei leu hen ti chu lamkai ho, nute pate ho koma kahung taona nom ahi. Hichu hintin, tujingkah a chun Herod lengpan Bethlehem a naosen kum 2 a lhah noilang pasal atha gam chu in asei uvin. Hichu leichunga alunglhai louna miho lah a, akhatna chu Herod, ama chu ahi itiuvin. Alunglhaina miho itiuvin, Esther lengnu thusim jong kan minphah jep in. Tuin, tuni lhah vang chu hiche toh chun vanjop in, ahin topic chom in lut nau hitin, phat mantam dan ti hi, phat amanlut dan hi kan sei nom in. Hiche Bible isim masang uvin, tujingkah ithupiu chu hin vanjop u tin, tahi kan phei jop, kan suh jop ma, tuni lhah hi phat mantam dan, phat amantam dan hi toh hin kan jop lut kagot ahin, asei jeh kan phei val bul lou vanga chu, phatah in ngai uvin lang. Leichunga alunglhaina miho lah a chamleng hen ti chu ithupiu ahin, hichun hiche vanjop in chun, Esther lengnu chu Pathen le Ahasuerus lengpa lunglhaina achangin, lengnu in chaga bitbet hijongle lengnu ahung hitan, lengnu in ahung pangin, lengnu apan keu seh hilouvin iti tam tile, gam 127 sunga chun Ahasuerus lengpa noiya Haman kitipa hin Israel te adeh in Judah nam hi suhmang ding ahin gong tan, plan ahin gong in. Hiche chu lengpa het louvin hin lungthim in ahin gong kit tan. Judah nam hi suhmang dingin ahung um tan ahile chah chun, Esther hi lenga ana pan jou ahitan, hichun apaneopa Mordecai in hiche thu ajahdoh phat in Esther lengnu koma aseiyin, nangma khu hephalouva lengpa inpi sunga nomtah a na um a, ven tunin nanam mite, Juda mite hi lengpa noidoupa Haman in suhchimit dinga eigot nou hita hila, atarik kikah ta, tarik nikho hung lhin le, Juda te chenna koma cheng jousen Juda te chu nikhat tha tha diuvin lengpan soi ana bol tan. Hiche thu chu apaneo pan Esther lengnu koma ana sei phat in lengnun, atutia hile, tu chu aphat ahi, atin. Chua chun lengnu hung kipan in. Bible hin sim masang in a. Thuhilpa bung 3 chang 1 chang 2 in sim inge. Thil ijakai ding phat khat cheh aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh keiye. Chang 2, pen phat aum in, thi phat jong aum e. Thingphu phat aum in, akiphutsa bodoh phat jong aum e. Pathen in athuhing isimdoh u ho jouse ding phattheiboh peh tauhen. Thil ijakai in phat khat cheh anei soh keiye, ti chu tuni lha ithupi diu a, tua chu kahin simdoh ahi. Thil ijakai dingin aphat aum cheh in, mihem eiho jouse jong hi pen phat inei uvin, apeng, mihem a peng jouse khatvei le thi ding ihiuvin. Pen a pat a thi kikah hin khang li inei uvin. Chapang khang inei uvin, nungah gollhang khang inei uvin, chule minu mipa khang inei uvin, pi le pu khang inei uvin. Hiche khang li sunga hin phat aman tam dan chu, nakhang chapang khang iti naman ham, nungah gollhang nahi laiya chu nakhang chu iti naman ham, minu mipa nahi a chu nakhang iti naman hitam, ahilouleh pi le pu hihon iti naman uvam ti chu kahin seinom in. Chuna dingin chun isei van um van jop kating. Esther lengnu a dinga chu aphat, lengpa insunga lengnu a apan chu anam mite huhdohna dinga phat anei pet ahi ti chu kaseidoh nom ahi na. Hichun Esther lengnu chun ahin hetdoh phat in anam mite ho thu apen, nangho an ne lou tui don louvin hung taovin lang Pathen koma. Ni thum alhin ni le, ni thum sunga nahung tao diu, ni thum alhin ni le kei lengpa koma kacheng kating. Lengpan a itha ahi jongle thi jeng tange, ti chu. Lengnu khat chu lengpan akou tilouva, lengpa koma lut ngailou chu, chulai khanga. Hiche chu dan um hihen lang, adan ngai hihih jongle, nam kihuhdohna ding ahi ahile, chuche bol ngailou kabol a lengpan itha jongle thidoh jeng nge ti chu Esther lengnun. Hijeh chun ama, anam mite ho taosan ama alut in, agoma sei dingin chun, alut chun lengpan koi tha lama alung alhei behseh in, Bo lengnu Esther, ipi thu hitam, naseinom, nadeichan seiyin kabolpeh ding ahi tin. Hiti chun agom goma sei dingin chun akit le, Haman toh an neh khom dinga tem dan in aseiyin, avel ni, avel thum nan, an kong sem hanna, hiche thu chu aseidoh peh ahile, ipi ti tam tile, Haman lungthim phatlou ahin, hijeh chun lengpan ajahdoh doh phat in chun, Haman in Juda mite suhmang dinga agot jeng vangin chun lengpan ahin hetchen phat in, Juda te kisumang louvin, suhmang dinga gong Haman joh chu lengpan asumang tai ti chu kaseidoh nom ahi na. Hijeh chun Pathen lunglhaina Esther ahi jeh chun, ataona Pathen asangin Esther jalin Juda nampi huhhingin huhdoh ana um e ti chu Pakai jala kahin seidoh nom ahi na. Tutia le, lengnu dinga hiche chu aphat ahin, chule Herod dinga chu ipi ham tile, aman Pathen douna thil abol a, aleng hi laitah a, aleng phat chu aman khel jeh in, Bethlehem le akimbel jouse naosen atha gam jeh chun, ipi soh tam tile, tumasang hen lang, eiho khang avana khang, avan kina khang ho hijongle, kipana thupha kiseina jousea, Herod lengpa hi Bethlehem naosen that gam, tolthatpa tin athu hi akisun jing ding ahitai ti chu iseidoh nom u ahi na. Mihem khat in phat iman khel ahile, akichai tokah a minsetna hin, Esther lengnu banga chu aphatcha chu phat iman phat na ahile, nampi khat huhdohna thei mihem khat in akium e ti chu seidoh nom u ahi. Hijeh chun tuni lhan phat man, phat aman tam dan hi kan sei ding. Phat man khel akhoh dan sei inge. Phat man khel akhoh dan chu tekahnan kum khat a dinga thil ibol khel le kum lhung keiya genthei chu ipi ham tile, thinglhang lou lhou mite ihiuvin, kum khat lou hal ibol khel chan ahile, kum lhung keiya changham hah ahi ti chu kaseidoh nom ahi na. Lou ihal khel a ahilou le, chapho chu gona te ham, ahilou le ima hal behseh jeh a akah lou ham khat le, changham chu kum lhung keiya kigenthei. Chomcha khat, thil khat ibol khel, mei lou halna ding a nikho ikitep khel meimei uva, kum khat lhung kei kigenthei. Anina, lhakhat gentheina chu ipi ham tile, khatvei nasam nakiche khel ahile, lhakhat tokah chu sam melse chu dimlou chu kigenthei chu na. Phongsa nam le lukhuh khuh khuh ding mei. Hiche chu ahi. Adeh in tuni lha hin, nungah gollhang lang ho kasei nom in, ahijongle nu le pa te ho koma isei nom u chu. Tunin, phat minu mipa nahina, naphat hi iti naman am ti chu kigeldoh kit leu hen kadei ahi na. Mipa khat nahi a, tunia, minu khat nahi a, nachaten mi lah a nang chu namu le kipah hinam ti chu tujan a kingaito diuva kadeisah ahi. Minu mipa kimkhat hi mi lah a ahung lhah le achate jouse jahcha, agol lah a jong maijum thetna um jong i um u chu na. Nangho kati lou chu kei jong. Ajeh chu ipi jeh ham tile, pa dinmun chu iman khel jeh chu. Ibol khel jeh a, ichaten ijachatpi. Minu jong anu, minu ahina chu, aman khel chan ahile, achate agol lah a jum hi chu. Tunin, minu mipa ihinau chu, Pakai Pathen lunglhaina mi hinam? Tunin, Pathen lunglhaina minu nahinam? Pathen lunglhaina mipa nahinam? Alunglhaina mi ho lah a cham leng hen ti chu la na. Insunga minu mipa, eini chunga Pathen alunglhai lou le, insunga iti chamna leng naham kati chu. Kei sei hilou, Bible in asei chu na. Ithupiu, Luke bung 2, chang 14. Ipi bola tua insung tamtah hi, jum le maimo itoh u ham? Ipi bola ikinahna kom u ham? Ipi bola ilhohsat sat kom u ham? Pathen lunglhaina nu, minu le mipa ihilou jeh a chu, alunglhai louna mi ho lah a chu, gaosap ichan u hi chu. Hichun, tunin athah ben ihetsau hijongle, nu le pa te ho, kingaito hitin. Ipu ipa ten, aicha khu, achate jah a ibola nasi atoi nei em, Pathen toi in atile. E nu, nang toi toi a katoi ahi, ati. Hijeh chun, khotsuh la khat na, chanu hoi, chanu pha nadei le, minu pha, mipa pha hi masan ti. Hijeh chun, vannoi leiset boi hi hoiya hung kipen ham tile, number one, insunga hung kipen hi chu. Houbung aboi jing keina jong hi insung boi ji ibou chu. Insung kitu, i minu mipan insung hi phatecha ichate jouseu hi, i thu thu uva anun jou kei ahile, houbung jong anomsa, khochen jong anomsa, lhangsung jong anomsa, i gamsung jong anomsa ahi bou chu. Pathen thangvah in um hen. Tulai a, i chate ho lekha gampam langa kisimsah hen lang, hoilai a kisimsah hen lang, ipi ti sim jong leu hen. Minu le mipan Pathen i het louva, i insung u chu Pathen lunglhaina hilou ngai ngai le, nikho khat ni le, i deh pang i kisotna diu ahi bouve ti chu kaseidoh nom hi chu. Number one, chate chu sem lou ding kati lou pi chu na. Chate i semna diuva chu number one in, eima le Pathen kah sutoh masa utin, Pathen lungdei a hinkho in man teng uleh, Pathen koma i thum bai le, chanu pha, chanu ching, chanu athem, chapa jong chu tabang ma, chu Pakai a kona bou i mu diu ahi ti chu Pakai mina kaseidoh nom ahi na. Chu ahin, avana, hichana chun ngau tin adang chu eiman, avan van in i kitou lah thei u ahitan na. Adeh din chate ho. Chate ho, houbung sung hen lang, khosung hen lang, gamsung lhangsung hijongle, mi jousen akineppi chu, chate school kai ho hi nahiuvin, insunga minu le mipan, nangho dinga, nangho jal a genthei thohna hi, tunia hi athah a nageldoh kit diu chu. Lamka Moreh kahepoi, Lamka ahilou le Joldam kahepoi, Songjang kahepoi, hoilai hihen lang, Manipur kal lang hijongle, namna uva, jingkah nilhah a bu le me naneh u. Nache uva navahat u. Na phone u, na balance kithun u. Ijakai naneh napon geiya, aboncha na supply government chu, nanu le napa government, na insung u government ahi ti chu nasuhmil lou ding. Ajole Manipur ahilou le Moreh a sum ibanga nenga ahilou le sisat lai, khuchi lai ta sum ning jeng jonga kimu nahisah diu. Nangho nasem u government chu nanu le napa ahin, nanu le napa hi thinglhang lou lhouva kivah ngen kahiu chu. Kaneh ding jong kakilamdoh tho lou vo. Kavaichatna kava, khaini, sajan, sikhal kaneh beu le. Nangho ding chu leiset kaham, kaham, kaham uva. Kum lhuna kamu kham kham u chu. Nangho leiset sahna kanei uva. Avat chu leiset kalah be uva, masa kasah uva, nukhah kavat nau chu. Chu nasuhmil lou diu chu chate hon. Hia chu number one. Na umna uva, Pathen koma taona, nanu le napa dinga natao diu ti chu, chate ho katepna nom pen ahi na. Nanu napa adammo chetna, nanu napa natong thei louva um le, na umna school a pen a chu nang kile a, in nang nung gei ding chu, ana sumil hih tau. Kimkhat in anu apa losang jong kiam lou, adei dei hin sei nalai. Nikho ngai o boi, ta genthei tah langa anu apa ten sum pa hol a ithot le, hichang bouseh nin thot ve ta, nu jong i um nalai u chu chate ho. Tunia, thabeh a nageldoh diu chu, kanute kapate hin, nikho tha sum alua kei isap lai hin, sum man kathip angai e ti chu number one a, nasuhmil lou diu chu. Hiche chu hin, genthei tah a kisap lai a, tulai a, akidatmo chu ipi ham tile, nu le pa ho chu achom in koi taute. Alal jeuvin nilhah le kham jongle oimo hih uvin. Nangho ding ahol holna uva lal uva na. Hita chu um u ahi ta. Na oimo lou diu, athupi pen chu. Tulai a vannoi in adatmo hi chate. Houbung boina jong chate, insung boina jong chate. Ipi bola nanute napate uvin na atoh le ibanga lelse u ham tile. Chate seingai atam lou phat ahi. Nangho chate hon sei angai lou phat a, anu le apa hi alungthim hi, Nana koma lungdam theilou, kipah theilou tamtah um hita chu. Nanu napa lungthim sunat jing keiya hinkho namanna. Belja namam tunin chate ho jouse kikhol tau. Nangho jal a, nanu te napa ten thokang vaise kathoh uva, genthei thei a, nangho dinga, hahsa sa a, genthei tah a sum kalou ahin, ahin. Tunin chate tamtah ahin. Anu le apa kipana hitalouvin. Anu le apa thimlhi sosona chate jong namda lou piu chu. Hiche chu hoiya hung soi ham? Number 1. Ephesi bung 6 chang 1 khu chate ho jousen navaihat diu. Chuteng le aban chu hung chal tave. Chate ho, Pakaiya, nanu, napa thun nungun, hichu chondih ahi, chang 2, naphatthei a, nadamthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin, ti hiche thuhil toh goma thupeh amasa ahi, ti chu. Ephesi bung 6 chang 1 chang 2, chate ho jousen namna cheh uva, ana vaihat tau. Anu apa sei ngailou chate kiti chu, ipu ipa ten nu le pa, nu thu pa thu manglou, ana lo a e. Nanu napa sei nangailou uva ahile, khulai a jong seiphat nachan lou diu, lhang sunga jong manthei a naum lou diu, nahinkho jong mi musihna naum diu. Moreh a Lamka a namu chu na, bazar a bora kipoh a, bungse chom o kho. Anu le apa sei ngailou sese chu. Tun veleu chu nanuisat diu chu, nachal khel chat le, nang jong naphah thei ahi ti chu Pakai mina kaseidoh nom. Ichateu tamtah hi ache khel kago tamtah. Nu le pa te hon, nangho school kaina ding, nangho an neh ding kahol jeh uva, aphat cha nangho hi kahil theilou, kahil man lou bou chu. Hijeh chun nanu le napa gentheina geldoh uvin lang, he nu he pa ipi ham, avana kidoh tau. Hiche chu, na school kaina uva, kimkhat in exam kon bouseh le taona nakiman u chu. Jingkah school najot ding le, nakigot chai le taona nakiman diu. Nilhah nang kikhen in nalhun teng le Pathen koma kipa thu nasei diu. Hiche chu tukum Christmas a pat a ikivailhah nau hinte na. Nana sumil lou diu hintin. Hinkho amantam dan chu tekah khat kahin sei ding. Chapa khat hin apa koma na, He pa, mihem hinkho amantam dan hi ijat mong mong man ham neiseipeh in atile. Achapa hin, asana khot thei asut lha. Hiche choi in lang gajoh un. Mi koma aman gadong in. Hiche hi kajoh u ahi tin lang. Aman ijat ham ati ahile, nakhut jung ni hi vetsah in. Aman ijat ham tile seilouvin hiti bol in. Aman hin sei tante. Ken jong aman kahepoi chi ti chu. Kakhut thei hi, sana khut thei ahin, ken jong aman kahepon, gajoh in lang, acho ding ham phat le, aman nadoh phat le, hiti bol le chun aman hin sei tante. Chuphat in, amavang, ansei jongle, nanpeh lou ding, mi nachohsah lou ding, nankinung choi ding ahi. Chutile, aman nahet ding ahitai. Chuphat in, achapan, hiche chu akichoi in, Kaithil lah a khun, agajoh tan ahile, mi khat in, ai, kei kichong e, aman ijat nati mo, tile, ai, ti bol le, 20, 20, 20, 20 natim, tile, 20 apeh, kapa o, hiche kapan hin joh hih ne, ati bou ve. Lungset tan chi, joh da tange tin, hung kilah don. Apan adong in ahile, ijat ati uvam tile, 20 ati ve. Atu tile, chen lang, bazar langa, mun thupi rom khat a khun, gajoh un e. Ache kit in, achena mun akhel in, ajoh ahile, mi khat in, bus parking a ajuh le, bus a tou ding ho khat in hin adoh ahile, ahi ti bol. Jani nati em, jani nati le kichoh nge ati le, kapan hin joh doh hih ne ati bou ve tin ahin kinung choi in na. Chua chun apan, ijat ati uvam tile, hepa jani ti uve. Atuti le, chen lang, office a gajoh u tan e. Office a che kenin milen milal ho koma chu agajoh ahile, aman ijat ham tile ahi ti bol. O, 2000 ham tile anom pon. 20000 ham tile anom pon. 20000 kel kon chi chu ahi e tin. Khat pa chun 20000 jongle ken kichoh nge tile, kapan hin joh hih in ti. Anung choi kit in apan adoh le, 20000 chan in achong a be. Ahile alina hin, tua hin ache ding, sana kijohna, sana joh te, sana la te koma khu, najoh ding tin. Asol in, sana dukan a chun, hiche hi kajoh u ahi, tile, aman ijat nati em tile, ahi ti bol ahile. O, hiche lakh 2 man ahi. Enge, lakh 2 nan pe nge tin, asum ahin tel ahile, kapan hin joh hih in ati. Lakh 2 nanom hih jongle, thum hijongle nape tange, lakh 3 hijongle, ati. Anom pon ahin kinung choi in, apa koma, apan, ijat nan khom, ijat hin ti uvam tile, hepa sana joh te, sana kheng te chun, lakh 2 nati le, choh nge ti uvin, kanop lou phan, lakh 3 chan kapeh ding ahi e ti uve. O, hiche chu nahet le, mihem mantam dan jong hiche tobang chu ahi. Ipi jeh ham? Mihem jouse hi aboncha amantam ahiuvin na. Naman lhom, namantam chu, nangma condition in apo ti chu iseidoh nom u ahi na. Vendel a naum laitah chu judonpa nahi. Louchang kijohna naum jing kei laitah chu louchang nepa nahi. Manlou tina ahi chu na. Ahitile, phatecha, aphat seh a, hovin pung gin jousea, hovin kai a nache le, namantam hi chu le. Chua chu, mihem hi, ihinkho man hi, iman khel ahile, mi musit, iman imacha umlou ahi, ti chu kaseidoh nom ahi na. Hinkho iman khel le, miho jousen imacha imu lou u chu. Dingchang tah a hinkho iman le vang, miho jousen, mi mantam tah a neikoi uve ti chu Pakai mina kaseidoh nom ahi na. Minu khat jong, minu dinmun a ding louva, ipi ham khat tah achal khel chat le, ama chu, mi duh mi dah lou hi jeng, nu duh nu dah lou, mipa jong chuche, pa duh pa dah lou, chate jong chuche, cha duh cha dah lou hi chu na. Hia chu, tunin mihem hi Pathen in agou lo dinga, ama lim le mel a mantam tah a isem u hin, ei le ei kisuhmo jeh a, lah lou isoh thu u hin, Pathen in isem dungjui uva, phatecha, dingchang tah a ikisem thah uva ahile, Pathen lung ahung lunglhai teng le, miho jouse dia jong mi mantam, mi pamei ihi diu ahi ti chu, Pakai mina iseidoh nom u ahi. Hinkho man khel achaina hin sei inge. Ihet diu ahin, Umang kiti khat hi Moreh ho. Ama hi, kei toh ju kaini don bom peh u hin na. Ahe keiho sanga ahe ahin, ju kana don uvin ahile. I khangthah pen a hi pha chu ipi nisa, ipi nisa jongle. I langlhah dungjuiya, i thisan lhom dungjuiya hi kipulal hi chu. Masang i don tabanga tah i don le, kho kithei talou pi. Tila chu phat, apha bep i don le, nop bep seu hi a. Tua hi ko ni kitul lha jongle, kei deh deh uvin kahung lhun lou ding ta chu. I thisan in jou talou na. Hiti chu ahin, kadon, kadon u le, kei jong chu ajo jo na kakitom tom kum chu la na hi na. Hiche kei pareng ho thu kasei jo. Ama jong chu kitom, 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 a uan, a uan, a pho, pho le ngailou, ngailou. Ajo jo na chu angol tahbeh ji ta chu. Adon le na. Hitia chu abol bol le jan khat hi, ipi ham ti tam. Kho thei tapon angol tan. Hichu chun ahin phah chun, ajinu hin na mal behseh ta, ta hi, aphoh aphoh ahile, numei, nang pho thei kahi am ta khu, ipi khat a lo ham, khat nu kithi doh ta na. Thi doh ta, numei, pasal jalou chu chu hol nei chu met. Amavang, jingkah kho hung vah chu khat nu kithou talou ta chu na, thi pai ta. Ama jong akik jouse kichai ta. Ajukham pehna chu pasal jalou na neh ding chu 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 la ti chu. Ajukham kik ang kichai chai a aka chu. Amin jong chu ngaitah a kou chu ahivang khat nun ja aphah pi talou chu. Aphat kikhel ta na. Phat mantam dan. Phat khat hi chal khel chat le, ikisihna hi semphat theilou phat in in phai ti chu kasei doh nom ahi na. Tua khu, ajinu kitha pa hita chu la mi jouse mitmu a. Tua ju angol tah vanga phachom talou chu la na. Ajinu la kitha doh ta man ahet lou vanga. Hiche chu hiche. Thil kiti hi, phana, phana, ipu ipa ten, Pathen in bengpin mi akhun, abanin lopin akhun, abanin kongbung in akhu ti chu na. Chi mi min kinei hi chu, pate hen lang, nungah gollhang ho hen lang, nute jongle. Aphat um ahin, thil jouse hi. Aphat bal a ibol a ahile, ikisih nikho hung lhun phat le, kinungkou theilou hi chu. Cha thuhil pan asei chu la, pen phat aumin, thi phat aume, thingphu phat aumin, abohdoh phat jong aume. Ikhangthah laiya chu mihon, kisem phat nang Pathen, Pathen a kipen tila, ing hen lang le kiti chu. Hitobang kasei khompi kaloi ho, model kalhet khompi ho tamtah, ahen ngah man louva, kinelih tamtah um chu. Pathen in eilungsetna kei, tun nangho nung pha hih jongle, kana ha kamkam a, kakisem phat man jeh in Pathen kathangvah e. Hitobang chance kimu mu theilou ahi, sopite ho. Pohnat um tahtah i um uvin, kei jong neipuna uvin atiuvin, Pathen jal in na, ikingailu thei uvin, ken jong nangho kapuna uvin. Ajeh chu anjo khat le, mun khat na hung chal khel leu, o, akisih ding dan o, nung ladoh thei lai talou ding kati chu. Gollhang laitah a, ihat ding laitah a, ahat theilou jong kei um. Amavang, isei nom u chu, tu pet hi aphat chu ahi nalai e, aphat chu akichai naipoi, kisem phatna dingin Pathen in phat eikoipeh nalai uve ti chu Pakai mina kasei doh nom ahi. Ol le nati ahile, Satan in agom kom ahin toni le, najum in van ahol ding, namin kichai deh ding, nagolmai navet ngam lou ding ti chu Pakai mina ngailutna jal a isei doh u ahi o. Nommo isah lou diu, ngailut mana kasei. Chomkhat jou le koiman hitia hi thu asei talou ding. Keima le ka insung kaphat pou le tia na. Pathen thusei jong mi lah a asei lou le khat, phat khat hung lhung inte kati chu. Mi engset na ma um chu. Amimo ho mitmo kah a, amithei hon inchen kisem a ya pha chu la na. Tahsa ahi ti le kati. Ahivanga, lhagao a, i Pathen uvin adei chu, khet le khet, alhasam kihil uvin lang, kikaihoi uvin, kitilkhou to uvin, ti hi chu. Hiche jeh chu isei hamham u hi chu. Koi ipi bol chu kei kai kin loupi tahsa dinga, amavang. Pathen in vang, achapa chang khat eiho jouse lhetdoh dia it lou hel a ahin sol hi chu. Atuti ahile, tunin. Aman anganse chu insunga minu mipa hin. Tuna minu mipa ten ichate kivekol jou talou pi chu. Tuin ka isimdoh u. Bible a chu Matthew a chu Pakai Jesun, namelma chu nangma insung mi mama hung hi ding ahi, ti chu la na. Tunin, Pathen thu kasei a, houbung a kajo khamkham a pan kalah vanga, insunga hi kalhun le, mi lah a dindoh ngamna lou ding jong hinkho kato ji bou chu kei. Kalunghang ji, hiche jeh a kachal khel le, kabol ding chu, Lucifer le aloi ho nung kajui ding, chonset kakibol doh ding. Chua chu a brake met aha ha kit hi chu na. Tunin, minu tamtah hi lhagao mi kahet chu i khova hi. Ahivanga ahina bong tah a Pathen a kipe ding tile, insunga ajipa adatmo a, ajipan asuhtong noh jing kei jeh a, lhagao a kipelha theilou minu tamtah inei u chu i kholai uva hi. Pathen thangvah in um hen. Nute seh seh lou pi chu. Mipate jong ijat ham khat hi houbunga manchah thei tamtah i um u chu. Mi pha tahtah, mi hoi tahtah, ahe tahtah i um u chu. Amavang Satan thanga pat a hi i kitomdoh thei lou u hi chu. Chuchu hin ngailut jal a isei u hi o. Insung kihil tabanga kan sei hi. Ajole jinglang le alungnom mo ho thu kijah le nom ji pon na. Kilungnom mo na dia kasei hi pon, van Pathen mai via ngailutna jal a kan sei bou ve. Koi tabang atoh kha um jongle kigel lou tin na. Hiche chu chu. Minu mipa i kisuh lou phat uva, i chate ipi ti tam tile, khongkang lhanga, i lang sung, i gam sung uva dinga, chapang tamdomna pen hi. Pathen lungsetna na. Atutia hile, i lang sung uva dinga, minu mipa ho, achate chunga mopohna tam nei pen ahi ve ti chu Pakai mina kaseidoh nom e chu. Pathen thangvah in um hen. Pathen in chanu, chapa eipeh uva, lhang sung khat a, tua hi damtah uvin tin lekha thep langa jong hi, asang langa i um u ta chu. Atutia hile, tua vah ni ipi ham tile, hou langa. Tun, keiya lha, chunglang se ho ti tau te na, kakihen sei nai louvin. Keiho chang hi, pension kan nga phat u le, avana houbung lamkai ding jong hi kavet le, kamu talou ta chu, chapang ho. Namu vai. Umlou na. Chua chu, houbung lamkai thei umlouna kho chu, tahsanna changlou kho ahi ti chu isuhmil lou ding. Houbung lamkai min idei lou le, min i, kei hi isong lal bou ve ti chu kihet ding jeng chu na. Alhing lou kihi chu. Pira kiim dan. Houbung lamkai a lhing ding mi kamu lou pi chu tutoh i vah u le na. Ale, keiho loi kai tingol penpen ji uva hi kinopsah um vang kahe poi o. Ahi chu te jong le tuni lha i thupi u chu. Phat mantam dan, phat i man khel a ahile, kisih jong le geisang ahi. Chule mihem mantam dan chun, na kimanchah dungjuiya na mantam, na manlhom ahi ti. Hiche teni bou kan sei hi bou ve o. Mi mantam nahi nom le, dingchang in lang, i pu pa ten joiya avah an. Ami mo thim khat khu joiya avah ahi e ti chu na. Hia chu, i chateu hi joiya avah hinam. Kamu dan in tu pet in hin, joiya avah lou ngen, kei cha ti, mi cha ti, joiya avah hi alhom, alhom lang jo hi ding, atam lang jo hi, joi louva avah tai, ti chu kaseidoh nom ahi na. Hichun, tunin, adih din, khangdong te ho, insunga, chate ho jousen nahet diu chu, anu apa lunghin tua, anu apan phatthei aboh boh jing chapang chu, itin ama jongle abol atoh a lolhing ding, khulai mi seiphat chang ding, gampam mi seiphat chang ding, mi ochat chang ding ahi ti chu nasuhmil lou diu chu. Anu le apan, jum lele ahin lha chapang chanu chapa, anu le apa maimo lele ahin lha chanu chapa chun, aji neina jong bang phat atoh ahi e ti chu ana sumil hih bou na. Ajeh chu ana lo e hi chu. Ajeh chu hin ten, Esther lengnu banga chu Pathen lunglhaina i to uva ahile, nampi khat huhdoh nu ihi diu ahi ti chu isuhmil lou diu. La chu chonsetna lama, aphalou lama, nga thei louva bol bol ho chun, Herod lengpa banga, i thi nung jongle, i gitlou, i mitmo, i joibah lou chu, i tu i chate ho koma, min ahin seisei kom ding ti hi, i sumil lou diu hintin, i chang seina uva, lunglhaimona thei, seikhel, seival amai le, Pakai Pathen minin, nei ngaidam uvin lang, i seikhah u khat toh um le, Pa Pathen in eiho jouse ding phatthei boh peh tauhen o, kakipah e.